Мостай Кәрим, ҡайын япрағы тураһында. Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына, Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Әйе, япраҡ аҡ ҡайындың бер япрағы ни бары. Аҡ ҡайыны, бөйөк Рәсәй, шундай йәшел юғары. Нисә быуат шул япраҡты ҡайындан өҙмәк булып, Боҙ һалҡынынан туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып, Нисә диңгеҙ аръяғынан ниндәй елдәр иҫмәгән, Ниндәй йәшен уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән. Шул япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һораған, Ҡайһы милләт, ҡайһы дәүләт, йә өммәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән, ғорур ҡайын әсәнән, Әсәнең һуты менән, көсө менән йәшәгән. Бөгөнгө яҙ килде илгә, Елдәр, дауылдар аша, Ҡайындың шат япраҡтары, Тыңла, нисек шаулаша. Картаға ҡарап ереңде Бер япраҡ саҡлы тинем, Мин хайранмын киңеңә, Башҡортостаным, илем. Бер сигең Яйыҡ ярында, Ыҡ буйында бер сигең, Бөркөт ҡанатын талдырыр, Сау тауҙарың бар һинең, Һиндә тормоштоң көрлөгө, Донъялар именлеге, Һиндә тауҙар ғорурлығы, Далалар иркенлеге. Һуҙарың көмөш тупрағың, Торғаны алтын һинең, Бар хазинаңдан ҡиммәтле, Бәхетле халҡың һинең. Донъя картаһында ирем Бер япраҡ саҡлы ғына, Абауаттар төпкөлөнә Ҡарһаң яҡшы ғына, Ошо изге ерҙән уҙған Күпме быуын яҙмышы, Һауаларға ашҡан даны, Һыуға һеңгән һағышы. Был тупраҡҡа сәмле тарих Ҡандар менән яҙылған, Ҡайҙарға ҡылыс эҙе, Ташҡа тамға һалынған. Эйгән башты ҡылыс сапмай, Тиһә лә иҫке мәҡәл, Баш эймәгән ғорур халҡым Тез сүгеп йәшәмәгән. Бик хәйерсе булған халҡым, Тик хәйер һорашмаған. Билгә ҡылыс таҡҡан шуға, Арҡаға тоҡ аҫмаған. Билгә ҡылыс таҡҡан, ләкин Күршелә ил баҫмаған. Кем уға ҡорал күтәрһә, Шуны яуҙа тураған. Дошманының атын һорап, Затын һорап тормаған. Кисәгең дә, бөгөнөң дә Күңелемә яҡын минең.